Сәлем, достар! Мен Айбармын. Виртуалдық мектеп жобасы туралы хабардасыз ба? Бұл жобаның пайдасы туралы естімедіңіз бе? Виртуалдық мектеп не үшін қажет деген ой туды ма? Мың сұраққа бір жауап. Табылды! Дәл қазір жоба туралы танысыңыз. 2018 жылдың 15 ақпаннан 16 наурызға дейін тек қана 5 сынып оқушыларын Назарбаев зияткерлік мектептері виртуалдық мектепке қабылдайды. Дәл қазір мына сайтқа кіріңіздер, тіркеліңіздер. 15 ақпаннан 16 наурызға дейін жобаға тіркелу, 17 наурыздан 20 наурызға дейін тапсырмаларды орындау, 22 наурыздан 22 сәуірге дейін орындауға тапсырмаларды жіберу, 10 мамырдан 20 мамырға дейін қорытынды. Виртуалдық мектеп 5-6 сынып оқушылары үшін құрылған. Оның мақсаты зияткерлік мектептердің конкурстық іріктеуіне оқушыны дайындау. Сұрақтарыңыз бар ма? Бізге қоңырау шалыңыз. 558 555.